Kitabu cha Zakaria mlango wa 15. Siku hiyo handabo kazitora mazi kwa utoa nyumba ya Daudi na atumakalo Yerusalemu ili kuwatusa dhambi zao na ukolo wao. Wana majesha namba. Siku hiyo ndaga usamazi nagacho vizuka kulaka za insi. Ili kwamba kaka sakumbukirwa kaheri na kiza ndauso o manabii na ya roho mchafu kaiza insi. Na kala yeyo sanda endera kumboza unabii. Mama yao kumshala na baba yao kumshala. Manda mwamba kundaishi. Kwani unanena ulongo kaiza jina la Bwana na kimboza nabii baba na mama ya mada mwabola. Siku hiyo kila nabii anda kala na haya na goma onoge. Andeo mbozo nabii kisha kanda vala vazi la nyoga ile akenge. Ela ndamba. Mimi si nabii bule ni mkurima kwani nsindo ziokala mali yangu hangu nichere kijana. Mtu akimwamba vironda muno mwilini mwako ni janoni andamba vironda na vipatakeza nyumba ya Sena. Mbona majesha namba lamuka yeye mshulamuka kinyume na mrisa wangu. Kinyume naye mtu arungalale nami mpige mrisa ili kwamba zongonzi zisamuke na mindagaluza mkono wangu kinyume no asite. Mwana namba kaiza insi yosi mafungu mairi kaiza mafungu mahahu ga watu gandangamika. Ela fungu mwenga kaiza go mahahu rindarichwa moyo na mindarangaraza mohoni ririfungura hahu. Na atutere mtu atusajo fedha kiza nyajeze reda abu ijezo ajo. Mandara zina rangu na mindazigize nindamba. Aoni atu wangu na mandamba Bwana ni Mlungu wehu.